Okay, שלום עליכם, מ'האלט סימן ריש למד ו' סעיף ג'. מ'האלט אינמיטן דא וועגן ברכת קריאת שמע. איז די ערשטע הלכה וועט מען רעדן היינט וואס אויב איינער קומט אריין אין בית מדרש און ס'איז נאר דא איין מנין און די מנין האלט שוין ביי שמונה עשרה וואס זאל ער טון? און מ'וועט אניאגן, מ'וועט רעדן אויך אביסל היינט וועגן לקבוע עתים לתורה, אז מ'דארף קובע זיין עתים לתורה. זאגט די הייליגע מחבר, סעיף ג', ריש למד ו' סעיף ג', page 300, מצא ציבור שקראו קריאת שמע ורוצים לעמוד בתפילה. ער האט געטראפן א ציבור ליינען קריאת שמע, זיי ווילן שוין דאווענען שמונה עשרה, יתפלל עמהם, זאל דאווענען שמונה עשרה מיט זיי, ואחר כך יקרא קריאת שמע עם ברכותיה, און נאכדעם זאל ער זאגן נאך שמונה עשרה זאגט ער קריאת שמע מיט די ברכות, זאגט דער משנה ברורה, ורוצים לעמוד בתפילה, ואם הם עוסקים עדיין בברכת קריאת שמע, הוא משער שעד שיגיע הציבור לשמונה עשרה, יוכל לומר קריאת שמע וברכותיה עד שומר עם ישראל לעד, יעשה כן וידלג ברוך השם לעולם. יתפלל שמונה עשרה עם הציבור. דאס איז פסוקים אלו אין לו מנהג. עס אויב ער קומט אריין אין בית מדרש, יא, מען האלט שוין ביי אינמיטן, אינמיטן איך ווייס וואס, אינמיטן דאווענען, און ער און ער טראכט אז ער וועט אנפאנגען פון אנהייב, וועט ער קענען זאגן ברכת קריאת שמע, די שמע מיט די ברכות, ביז שומר עמו ישראל לעד, זאל ער כאטש זאגן ביז שומר ישראל לעד, און אויס לאזן ברוך השם לעולם, וואס דאס האט מען שוין געזען נעכטן אז דאס איז נאר א מנהג דאס, און ממילא איז דא אסאך פלעצער מען זאגט עס אויך נישט, ממילא זאל ער דאס טון, ער זאל זאגן ביז שומר עמו ישראל לעד נאכן אנפאנג שמונה עשרה מיט די עולם, ויש גדולים שסוברים שאין לאומרה, ווער איז דאס? מען האט געזאגט דאס איז תלמידי הגרא, דער שולחן ערוך הרב זאגט אזוי, איך מיין חבד זאגט נישט, לחיים, מוטב לדלג כדי לקיים תפילה בציבור, אז וואס? מוטב אז ער זאל מדלג זיין. כך כתבו כמה אחרונים. ס'דא א נידון ביי וואס אויב איינער גייט פון דא צו ארץ ישראל צו ארץ ישראל פון דא וואס מען טוט. איז פון דא צו ארץ ישראל זאגט מען נישט דאס איז יעדער איינער מסכים פון ארץ איינער וואס קומט פון ארץ ישראל צו אמעריקע איז אויב זיי אויב זיי אויב דאווענען פאר די עמוד okay פארשטייט זיך זאגט ער אויב נישט איז כ'מיין ר' משה געזאגט אז מ'זאל נישט זאגן. משה פיינשטיין יא. דער רב וואזנער, זאגן זיי אז רב וואזנער ווען ער איז געקומען קיין אמעריקע האט ער יא געזאגט ברוך השם אפילו ווען אפילו ער איז געווען ארץ ישראל'דיגער. יא. זאגט מען נישט? יא, זאגט ר' משה געהאלטן אזוי, ר' משה שרייבט אז מ'זאל נישט, מיין איך אז מ'זאל נישט זאגן. Okay. יא, איך מיין גראדע ס'איז דא פון די בעל שם טוב דא עפעס גרויסע זאכן אויף די תפילה. Okay, אבער די. אהה. אהה. שוין. זאגט ער אז וואס אז דאס איז וויבאלד אז א מענטש קומט שפעט ביים דאווענען און ער קען נאר אניאגן ביז נאך שמונה עשרה מ'האלט ביי ריש למד ו' סעיף ג' איז געשטאנען דא אז וואס אז אויב א מענטש קומט אן און מ'האלט שוין ביי שמונה עשרה זאל ער אנפאנגען שמונה עשרה און אויב ער קען נאך אניאגן ביז שומר עם ישראל לעד זאל ער כאטש זאגן ביז שומר עם ישראל לעד און נאכדעם אנהייבן שמונה עשרה צוזאמען מיט די עולם. פארוואס? ווייל די זאך איז נאר א מנהג און אסאך פלעצער זאגט מען קיינמאל נישט, כך כתבו כמה אחרונים, והנה בט"ז, דברי ט"ז ואלי' רבה מביאים בהדיא, דברוך השם לעולם, וגם יראי עינינו יאמר אחר תפילה, ער זאל, דאס הייסט ער זאגט ביז ברוך השם פארדעם, וואס איז מיט דעם ברוך השם לעולם? ט"ז זאגט מען זאל זאגן נאכדעם, נאכדעם, וכן הותיר כאליה רבה וכן משמע בקצת מגן אברהם, וכן, במעשה רב, דאס איז די די גאון, די גרא, כתב דאחר תפילה לא יאמר פסוקין דברוך השם לעולם, ומשמע טעמא דלא נתקן אלא לאומרה במקומו, נאר ווי מען דארף עס זאגן, ולא אחר שכבר התפלל ערבית. שוין געדאווענט מעריב איז too late, ועל כן נראה דטוב שלא יחתום ברכת יראי עינינו, ענדיג נישט צו מיט יראי עינינו, דאס הייסט איינער וואס גייט עס יעצט יא זאגן נאכן דאווענען, זאג עס נישט מיט די ברכה, אלא יאמר עד כי אין לי מלך אלא אתה אן די ברכה, ואף אגב די ברכה שלא סמיכה בעלמא, אינה חשובה ברכה כלל, כל מקום כיוון דאפילו קודם י ח היא רק מנהג בעלמא, אפילו פאר פאר שמונה עשרה די נארמאלע פלאץ איז נאר א מנהג בעלמא, הא בדלא יוסיף עלה, שוין, אז מ'קען עס נישט זאגן נאכדעם, שוין, עוד כתבו. מקום שמקדימין להתפלל ערבית מבעוד יום, ובא לבית הכנסת, בשעה שמתחילין ברכו. זיי דאווענען מעריב פרי, און ער קומט און מען האט שוין געזאגט ברכו, והוא לא התפלל מנחה, און נאכנישט דאווענט מנחה, יתפלל מנחה בעוד שהם קורין קריאת שמע וברכותיה. זאל ער זאגן קריאת שמע מנחה, ווען זיי ווען זיי די די מיט די ווען זיי זאגן ברכת קריאת שמע, ואחר כך יתפלל ערבית עם הציבור, נאכדעם דאווענט ער מיט די ציבור. און דאס איז אביסל א שווערע ווארט דא, ווייל אונז האבן געהאט געזען, שיטת המשנה ברורה איז אז א מענטש זאל נישט דאווענען איין טאג תרתי דסתרי, נישט קיין חילוק וואס. און דא, ס'הייסט אפילו אויב ס'נישט אויב ס'איז נישט קיין מנין, משנה ברורה האלט אז נישט. ער ברענגט א דרך החיים וואס האלט אז יא, אז ס'הייסט אויב א מענטש נאר קען דאווענען תרתי דסתרי זאל ער דאווענען תרתי דסתרי מיט א מנין, משנה ברורה האלט ניין, דאווען אן א מנין. אזוי לכאורה זעט אויס, אזוי האט מען געזאגט, אזוי שטייט אין ריש למד ה', שער הציון סעיף קטן ט ו, ט ז. so דא קומט אויס אבער אביסל א שטיקל הערה, ווייל דא איז לכאורה קומט אויס אזוי, אז ער דאווענט מנחה מיט זיי, ווען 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 איז דאס? אז ער דאווענט נאך מנחה מיינט עס נאך פארנאכט. right? און ער גייט דאווענען שמונה עשרה צוזאמען מיט זיי, so ווען דאווענען זיי שמונה עשרה? חוץ מיט איינזען, ס'הייסט ס'קומט אויס עפעס א same same זמן, לכאורה, אזוי וואלט איך געוואלט מיינען. פאר זיי קענען נישט דאווענען מעריב פאר פלג, חוץ מיט זאגן אז זיי פאנגען אן דאווענען let's say פאר let's say נאכט פאר צאת, און זיי ענדיגן ביי צאת. ס'הייסט זיי ענדיגן, ס'הייסט שמונה עשרה פאנגען זיי אן ביי צאת כוכבים, קען זיי טוען עפעס אזא מין זאך, אז דעמאלטס וועט ארויסקומען די עולם, ס'איז אביסל א שווערע קומט I think, חוץ מ'וועט זאגן אז דא גייט ער מיט די הלכה לויט די דרך החיים, איך ווייס נישט. ובכן, אם יש לו לתפילת ערבית מנין בלילה, ימתין בתפילת מנחה להתפלל בשעה שהציבור מתפללין ערבית. אויב ער האט א אנדערע מנין, זאל ער ווארטן און דאווענען מיט זיי, תפילת ערבית יתפלל אחר כך כדין עם הציבור בלילה. שוין. ס'איז משמע לכאורה אז מ'לערנט פאר דעם פארנאכטס. יתפלל עמהם. שוין. ווי איז געשטאנען יתפלל עמהם? גיי דאווען צוזאמען מיט זיי. וואס הייסט מיט זיי? מיט מיט זיי שמונה עשרה אן די ברכה. די תפילת הציבור עדיפה ממסמך גאולה לתפילה. תפילת הציבור איז וויכטיגער פון סומך זיין. דאס הייסט ער גייט דאך נישט זאגן די ברכות מיט קריאת שמע, גייט ער דאך נישט סומך זיין גאולה לתפילה, איז דאס וויכטיגער, די ערבית פון מעריב, ואפילו אם הציבור מתפללים בעוד יום, אפילו הכי יתפלל עמהם ויקרא קריאת שמע וברכותיה כשיגיע זמנה. ועיין לעיל סימן רל"ג סעיף א', מתי יוכל להתפלל שמונה עשרה דערבית מבעוד יום. אז אויב איינער דאווענט אייביג אזוי, קען ער אנפאנגען נאך, קען ער קען דאווענען גלייך נאכן פלג, און מנחה פארדעם. און אפילו אויב ער דאווענט נישט אייביג אזוי, אויב שעת הדחק, און אז נעכטן האט ער געדאווענט אזוי ווי די רבנן, און היינט האט ער נאר א מנין נאכן פלג, קען ער דאווענען אזוי ווי די פלג. אבל כל זה דווקא כשהוא משער שלא יוכל להשיג אחר כך מנין להתפלל עמהם. דאי לאו הכי אין לו לבטל מצות סמיכות גאולה לתפילה. א מענטש קען נישט זאגן איך קום אריין איך האב נישט קיין נערווען צו ווארטן פאר די next מנין, אויב עס איז נאך דא מנינים, איז די דין אז ער האט א חיוב צו ווארטן צו צו זאגן סומך זיין גאולה לתפילה, ער קען נישט נוצן די תירוץ, ער קומט אריין צו א צו שמונה עשרה און ער זאל דאווענען שמונה עשרה און לייגן צו ברכות קריאת שמע שפעטער, דאס איז נאר אויב ס'איז נישט דא נאך א מנין, אויב ס'איז דא נאך א מנין דארף ער ווארטן. ווי לאנג דארף ער ווארטן פאר די מנין? okay, איך ווייס שטייט נישט דא קלאר, ס'וועט איינער זאגן וואס אויב איך ווייס, ער נעמט א נאר א שעה וועט ער קענען, און איך ווייס זיין אויגן פארמאכן זיך שוין, כ'ווייס, קען זיין ביי אים הייסט דאס שוין אפשר אז ער האט שוין נישט נאך א מנין. דארף מען שוין דן זיין אין דעם, אבער אויב ס'איז דא א מנין און ער קען עס נאך טון, he could make it, דארף ער לכאורה ווארטן פאר די מנין. און לכאורה די שווערע איז די מער שכר וועט ער האבן. ד' וואס שטייט דא ד'? נעקסטע מחבר, זאגט די הייליגע מחבר ד' אחר שומר עמו ישראל אומר אמן, זאגט מען א אמן, אחר ברכת עצמו, ולא יענה אמן אחר ברכת המלך בכבודו, זאגט מען נישט קיין אמן. און ער גייט אויסשמועסן אז אונז היינט טוען שוין נישט אזוי, זאגט דער הייליגער משנה ברורה סעיף קטן י ג, אחר ברכת עצמו, שיסיים ברכת קריאת שמע, ביי שומר עם ישראל לעד, דארט ענדיגט זיך די עיקר קריאת שמע, ס'איז אפילו נעכטן האט מען געזאגט אז ברוך השם לעולם השכיבנו איז א המשך מיט די ברכות ברכת קריאת שמע, אבער די עיקר ענדיגט זיך דארט מילא ענטפערט ער דארט אמן. ולא יענה אויף המלך בכבודו, כי אין שייך לברכת קריאת שמע, והוי ככל ברכה המיוחדת שאין עונה אמן אחר ברכת עצמו. המלך בכבודו, באמרו תמיד ימלוך עלינו, לא יהיה כוונתו, זאגט ער סתם אזוי, ווען מ'זאגט תמיד ימלוך עלינו, לא יהיה כוונתו בלשון בקשה. ס'מיינט נישט, מ'בעט די אייבערשטער זאל ממליך זיין אויף אונז. שמתפלל שימלוך עלינו, דהיינו לקרב הגאולה, שאין התפילה בחתימה, בחתימת הברכה. אלא יהיה כוונת בלשון שבח. שהקדוש ברוך הוא ימלוך לעולם, די, ס'איז נישט קיין בקשה, מען בעט, מען דאנקט די אייבערשטער וואס איז ממליך אויף אונז. יא, so דאס. דא קומט אויס א אינטערעסאנטע כלל, וואס אז ווען א מענטש, מען זאגט א סוף ברכה ווען מען זאגט רופא חולי עמו ישראל אלע בקיצור אלע די סוף ברכות זאל מען נישט אינזין האבן קיין בקשה. און אני איך האב אמאל געזען אז ס'געווען אז ס'איז געשטאנען פלעצער איז געשטאנען פארקערט אז אז ביי זיי האבן געוואלט תולה זיין במקום ברוך שומע תפילה אז בשעת א מענטש בעט איז דא מקטרגיען, מקטרים, יא, זאגן אה עס קומט זיך אים יא קומט זיך אים נישט, בשעת ער דאנקט איז גרינגער זיך אויסצובעטן ווייל ס'איז דען נאכנישט מקטרג ווייל דו דאנקסט יעצט. איז ווען מ'זאגט לכאורה רופא חולי עמו ישראל דעמאלטס דאנקסטו, לכאורה קענסטו אינזין האבן צו בעטן, דאס איז די געדאנק. אבער דא לכאורה, איך מיין כ'האב געזען עפעס אזא חסידישע ספר, אז דא זעט מען, זעט אויס אז להלכה'דיג טאר מען נישט אינזין האבן בעטן. חוץ א מענטש וועט זאגן אז דא איז אז דא איז א ווארט וואס קען מיינען ביידע, ממילא דארף מען אינזין האבן די ריכטיגע, אבער ווי די ברכה איז, וואס מיינט רופא חולי עמו ישראל, זיכער דארט אז מען דאנקט. דו בעטסט אז ס'זאל זיין איז אפשר אנדערש, could be it's different איך ווייס נישט. ועיין לעיל בסימן רט"ו, ורוצה לומר, ששם כתב הרמ"א, שבמדינתינו אין נוהגין לענות אחר ברכת עצמו, זיי האבן געזאגט אונז פירט מען זיך שוין נישט אזוי, אפילו אחר ברכת שומר עמו ישראל עד, זאגט מען אויך נישט. זאגט די הייליגע רל"ז סדר תפילת ערבית ובו סעיף אחד, אין שליח ציבור חוזר התפילה בתפילת ערבית, און מען זאגט ואין נופלין על פניהם לאחר ערבית. איז דא זאגט קיינער נישט אז די תחנון איז א גרויסע זאך, ווייל יעדער איינער האלט אז מען זאגט עס נישט דא. אין שליח ציבור איז נישט חוזר די שמונה עשרה, שאין תפילת ערבית חובה רק מצוה ולא נחייב בה אדם שיצטרך השליח ציבור להוציא ידי חובתו אפילו האידנא דקבע חובה, אפילו היינט טוט מען שוין נישט נארמאל, אז ס'איז א נארמאלע זאך, מכל מקום לא עלה מנהגו לשווי חובה כדי להטריח ציבור להחזיר הש"ץ תפילה, מען נישט מטריח די עולם צו הערן, ואין נופלין, וכן כתב הב"ח מגן אברהם, אפילו התפלל ערבית מבעוד יום, א מענטש דאווענט נאך בייטאג, אין נופלין, דכבר שויה לילה, האט שוין געמאכט נאכט, ואפילו תפילה שהוא מתפלל לשם תשלומין של מנחה, גם כן אין ליפול, ס'הייסט א מענטש האט געדאווענט, פארגעסן מנחה, האט ער געדאווענט ערשט מעריב און נאכדעם מנחה, וואס דאס איז תשלומין, די צווייטע איז תשלומין, זאגט ער אויך נישט קיין תחנון דעמאלטס, כתב שלטי גבוהים ריש ברכות, נהגים את כל מצוות לומר שיר המעלות, הנה ברכי, קודם מעריב, אזוי ווי אונז טוען, משום דאמרינן, רגיל לקרוא קורא, דצריך לקרוא שמע מתוך דברי תורה, מען דארף, ממילא טוט מען די כאילו אביסל דברי תורה פאר דעם די שיר המעלות. הא דאמרינן מזמור זה, וואס פונקט דעם מזמור, וואס האט ער זוכה געווען? יותר מאחרים, משום דכתיב בה, העומד בבית השם בלילות, שטייט די ווערטער העומד בבית השם בלילות, און יעצט שטייט מען ביים אייבערשטן ביינאכט, און נאמר משום דכתיב שאו ידיכם קודש וברכו את השם, און דאס בין איך נישט זיכער וואס ער וויל, אה, די ווארט איז ווייל ס'שטייט די ברכו את השם, און מען גייט יעצט זאגן ברכו, יא. okay, נאך איין סעיף. לקבוע עתים לתורה בלילה, ובו ב' סעיפים. א מענטש זאל קובע זיין עתים בתורה ביינאכט. דאס הייסט, א מענטש דארף קובע זיין בייטאג, יא, דא שטייט מען זאל קובע זיין ביינאכט. צריך ליזהר בלימוד הלילה יותר מבשל יום, והמבטל לו עונשו מרובה. איינער וואס איז מבטל די נאכט פון קביעות עתים. בלימוד הלילה כדאמרינן, לאו ערבי לילה, זאגט די משנה ברורה, אלא לגירסא, וכיוון דלכך נברא הלילה, וויבאלד וועגן דעם האט מען באשאפן די נאכט, יא, צריך ליזהר בו ביותר, ואיתא בגמרא כל העוסק בתורה בלילה, הקדוש ברוך הוא מושך עליו חוט של חסד, איינער וואס לערנט ביינאכט, איז דער רבונו של עולם מושך א חסד אויף אים, ביום, שנאמר, יומם יצוה ה' חסדו בלילה שירה עמו. עוד אמרו, יא מ'זעט אין בעלז טאקע איז די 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 עיקר קביעות עתים איז ביינאכט, כאילו וואס וואס מ'בעט יעדע איינער זאל טון. תלמידי חכמים עוסקים בתורה בלילה, מה להם הכתוב כאילו עסוקים בעבודה ומתו שם מקרא. עוד אמרו, כל העוסק בתורה בלילה, שכינה כנגדו, שנאמר כי נראה בלילה, היינו לעסוק בתורה דכתיב, בתריה שפכי כמים לבך, נוכח פני השם. שוין, אלע גרויסע זאכן פון לערנען ביינאכט, אפשר אויך ווייל די עולם איז שווער צו לערנען ביינאכט. maybe די אזוי, יא. כתב הרמב"ם, והובא ביורה דעה סימן רמ"ו, הרוצה לזכות בכתרה של תורה, יזהר בכל הלילות ולא יעבוד אפילו באחת מהם בשינה באכילה ושתייה ושיחה כיוצא באלה מה דכתיב בכל לילות, היינו, אפילו בקיץ בלילות הקצרים, כגון תמוז, א מענטש זאל נזהר זיין און זאל קיינמאל נישט פארפאסן קיין שום נאכט, אפילו אין די קורצע און אפילו אין די קיצ'דיגע נעכט, שאז נקבע הלילה העיקר לשינה, כמו שכתבו התוס', אפילו הכא צריך על פנים ללמוד מעט קודם השינה, ועיין לעיל בסימן א' משנה ברורה סעיף קטן ט'. so וואס שטייט דא בקיצור? דא שטייט אז א מענטש דארף נזהר זיין זייער שטארק צו לערנען ביינאכט, און אפילו אויב ער האט געלערנט בייטאג איז וויכטיגער ביינאכט. אז א מענטש let's say האט א שאלה צו ער קען טון אדער איינס, אדער לערנען ביינאכט אדער בייטאג, דארף ער טון ביינאכט. מיינט נישט דווקא ביינאכט כאילו נאך מעריב, קען עס טון פרי פארטאגס, אבער. אויב ער קען טון ביי איינס פון די אלע לכאורה איז משמע דא דאס איז מער וויכטיגער. עונשו מרובה, אויב איינער פארפאסט א איינער מבטל זיין נאכט מיט שינה אדער עסן, כדאמרינן, כל בית שאין דבר תורה נשמעים בלילה, אש אוכלתו, שטרענגע זאך אז עפעס געשעט נישט ביינאכט, איז אש אוכלתו, שנאמר ואיתא בפרק קמא דאבות, דלא מוסיף יוסף, ער טייטשט ווער אינטערסאנט, קיינמאל נישט געוואוסט, ער טייטשט די די וואס מ'זאגט דלא מוסיף יוסף, יא וואס מ'זאגט ביי תפילין, דהיינו דלא מוסיף ללמוד בלילה מט ו בא ואילך, דאס האלט ער אז ס'גייט ארויף אויף ביינאכט, אינטערסאנט. ויאמר מגן אברהם דלשנת האדם בלילה, אין לזה שיעור קבוע, אלא תלוי בכל אדם, יעדע מענטש, ווי סאך דארף א מענטש שלאפן ביינאכט? זאגט דער מגן אברהם ס'תלוי אין יעדע מענטש לפי כח בריאתו, על כל פנים לא ישתכר בשינה יותר מדי, א מענטש זאל שלאפן צו סאך כדאיתא במשנה, שינה לצדיקים רע להם ורע לעולם, פירוש רשי, מפני שאין עוסקים בתורה. ס'דא באוויסט, ס'דא באוויסט האט דער רמב ם געהאט געזאגט אז אכט שעה איז גענוג. ס'דא וואס האלטן אז אלגעמיין צוויי טעג אכט שעה. ס'דא מיין איך א בריוו פון פון די סטייפלער, סטייפלער זאגט צווישן זעקס און זיבן ווי סאך א מענטש פעלט אויס. ס'דא, בקיצור ער ברענגט דא אויפן זייט מיין איך אפאר זאכן דא אזוי. אה, דא איז אינטערסאנט, ער ברענגט דא פון די טז, באוויסטע טז אין אבן העזר, סימן כ ה, סעיף קטן א'. ער זאגט אזוי, אז ווער ס'דארף שלאפן ביינאכט כדי אויסצורוען זיין מח כדי צו קענען לערנען, זאגט ער זיין שכר איז אזוי ווי איינער וואס שלאפט נישט. ס'איז דא אמאל א מענטש, ער שלאפט נישט ביינאכט. פארוואס? ווייל ער דארף לערנען. ער איז א ריזיגע מתמיד, ער לערנט צוויי שעה. ער שלאפט צוויי שעה און ער לערנט א גאנצן טאג. אסאך פון די חברה, ווען ער איז אויף אבער, ער שלאפט איין און ער פארשלעפט און ער פארשטייט נישט און ער חלומ'ט, ווייל ער איז טאקע נישט אויסגערוהט. זאגט ער, דער מענטש וואס רוהט זיך אויס, האט פונקט אזויפיל שכר ווי דער מענטש וואס מוטשעט זיך. ביי דעם טייטשט ער די פסוק, שוב לכם משכימי קום מאחרי שבת אוכלי לחם העצבים. כלומר, בחינם היא לכם שאתם משכימים קום בבוקר, דו שטייסט אויף זייער זייער פרי און דו גייסט זייער זייער שפעט שלאפן, שהרי דו גייסט באקומען די זעלבע שכר פאר דער וואס מוטשעט זיך נישט, ווייל דו קומסט אן די זעלבע, די עיקר די ווארט איז דו טוסט וואס דו דארפסט טון כדי צו דינען דעם אייבערשטן. שוין. זאל דער אייבערשטער העלפן מ'זאל טאקע זוכה זיין צו לערנען אייביג וואס מ'דארף טון.